Rohingya zate saiyó ehón nam mokoyere andar. Solere Rohingya zatir fore báiyain ottisari. Ó Allah, tui dese naiyarar bisar gorí. Aró bondú ehón toile arar Rohingya zatir tarana. Afuni lebba ye gagoi ehón sorile, aró ehón sorile firana. Hare ehón arar dilor halot toile buzaitam. Tuwai saile tuwai no fai arar cúndor zibon nan. Woton sári roilam fori toile Bangladecor zominot. Gum dile dua sogore gum no dore uçe Arkanor monot. Musolmanor Allah asé, aijjó no buzos dahati hukumot, tor uore Allar lanot. Musolmanor Allah asé, aijjó no buzos Bormar hukumot, tor uore Allar lanot, Bormar hukumot, tor uore Allar lanot. 1942 loti gori zar zulum. Ei 1942 loti gori zar zulum. Cokti nai de accíl beci Firounnattún. 1942 loti gori zar zulum. Cokti nai de accíl kottu, ai cokti nai de accíl beci Firounnattún. Kintu Firounor dua dufi mojjil dojjar umurot Bormar hukumot. Tor uore Allar lanot, damece hukumot. Tor uore Allar lanot. Musolmanor Allah asé, aijjó no buzos Bormar hukumot. Tor uore Allar lanot. 2012 t maze Tongur fotot, doccúa daye hótom goijjil kessú no bafot. 2012 t maze Tongur fotot, doccúa daye hótom goijjil kessú no bafot. Ei tor uore Allah dibo asaitta gozob Bormar hukumot. Tor uore Allar lanot, Bormar hukumot, tor uore Allar lanot. Musolmanor Allah asé, aijjó no buzos damece hukumot, tor uore Allar lanot. Aró munafekka yó hukumot gorse beimani. Ei munafekka hukumot gorse beimani. Hainte hainte Rohingya zatir zar sogor fani. Hainte hainte Rohingya zatir zar sogor fani. Aró duniyaye kessú hoile hanti no golos Bormar hukumot. Tor uore Allar lanot, Bormar hukumot, tor uore Allar lanot. Musolmanor Allah asé, aijjó no buzos damece hukumot, tor uore Allar lanot. Ai ma boinore Arkan decot goilli ottisari. Ó Allah, tui dese naiyarar bisar gori. Ma boinore Arkan decot goilli ottisari. Ó Allah, tui dese naiyarar bisar gori. Ai e hotá monot turile, e hotá monot turile, tuili no funos Bormar hukumot, tor uore Allar lanot, Bormar hukumot, tor uore Allar lanot. Musolmanor Allah asé, aijjó no buzos dahati hukumot, tor uore Allar lanot. aró. Gura gura dudor bacca goilló ki hosur. Awai no thalore dili furai kessú no buzos. E gura gura dudor jadu goijjil ki hosuri. Awai no thalore dili felai felaiyos furi. Oinor thalote mela diya felaiyos furi. E sogor fani buri zargoi baci bukkanote Bormar hukumot. Tor ufore Allar lanot, Bormar hukumot. Tor ufore Allar lanot. Musolmanor Allah asé, ekzon buzose Bormar hukumot. Tor ufore Allar lanot. Aró ma boin marer tóile hotore zulum gorí. Ma boin maijjile tóile báiyain to zulum gorí. Juwan bura no sai foille tóile re haçi. Juwan burai kessú no sa felai haçi. Aró lohor tana banai fellos Arkan decor zominote Bormar hukumot. Tor ufore Allar lanot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ere fisottu dizon dahá zar din ibar faraya. Musolmanor Allah asé, ekzon buzose Bormar hukumot. Tor ufore Allar lanot. E 1942 loti gori zar zulum. Cokti nai de accíl beci Feroinnattún. Aró Ferounor dua dhufi mojjil dujjar muruti Bormar hukumot. Tor ufore Allar lanot, dahati hukumot. Tor ufore Allar lanot. Musolmanor Allah asé, ekzon buzose Damici hukumot. Tor ufore Allar lanot. 2012-te maze Tongur fotot, ar doiccuwa dai hotom goijjil kessú no babos. 2012-te maze Tongur fotot, ar doiccuwa dai hotom goijjil kessú no babos. Tor ufore Allah dibo ar saitta gozobe Bormar hukumot. Tor ufore Allar lanot, Bormar hukumot. Tor ufore Allar lanot, Damici hukumot. Tor ufore Allar lanot.